Dr. Hugh Morgan ydw i, dwi'n ddarllenydd yn yr Adran Ffiseg ac yn bennaeth grŵp ymchwil y gofod. Mae amrywiaeth eang o fodiwleg yn o'n un yr adran a amrywiaeth hefyd o gynlluniau gradd. Mae ganddo'n ni ffiseg plaen, astrofiseg a'r gofod ac hefyd peirianneg. Mae'r modiwlau blwyddyn gyntaf fyddai pawb yn gwneud modiwlau ffiseg a wedyn wrth fynd i'r blynyddau hun mae'r dewis yna i fynd am opsiynau fwy arbenigol yn ôl y cynllun gradd neu dewis personol o fodiwl. Mae'r Institute of Physics yn ein achredu ni sydd yn dangos fod y safon yn uchel. Mae'r dysgu dyn ni'n wneud yn cael ei arwain gan ymchwil yn ymchwil ni fel staff, felly mae hynny'n rhywbeth cyffroes a roi profiad go iawn i chi fel myfyrwyr. Ac hefyd ar lefel y Gymraeg, dyn ni'r adran ffiseg sydd yn cynnig y ddarpariaeth mwyaf eang o fodiwlau Cymraeg. Mae'r fformat dysgu traddodiadol efo ni wrth gwrs, darlithoedd a seminarau a gweithdai, ond mae'n mynd tu hwnt â hynny, ydyn ni'n dysgu mewn nifer o ffyrdd eang sydd yn rhoi sail da i chi ar gyfer eich unrhyw yrfa yn y dyfodol. Felly bydd disgwyl i chi roi cyflwyniadau ar enghraifft. Mae yna llawer o waith arbrofol gwaith ymchwil fydd yn rhaid i chi wneud. A beth sy'n dod yn fwy a fwy pwysig a dyn ni ar flaen y gad yn hyn yw dysgu cyfrifiadureg, sut i ysgrifennu rhaglenni cyfrifiadurol, un cynllun gradd penodol efo ni lle fydd modd mynd i'r Arctic i Ynys Svalbard am semestr gyfan. Mae cynllun Erasmus, y brifysgol lle ydych chi'n mynd i brifysgol dramor am semestr, ydyn ni'n annog myfyrwyr i wneud hynny. Mae cyfleoedd i gael profiad gwaith yn ystod yr haf trwy ymchwil neu mewn diwydiant. Mae modd cymryd blwyddyn mewn diwydiant hyd yn oed a hyn yn rhywbeth dyn ni'n annog yn gryf. Mae Aberystwyth yn lle arbennig i chi ddod i astudio. Mae'n dre digon fach fod yn saff ac yn lan ger lan y môr, ond eto digon mawr i gynnal bywyd cymdeithasol a gwahanol gymdeithasau myfyrwyr. Gan gynnwys IMCA, sef Undeb Myfyrwyr Cymraeg. Fe chi'n cael gwarant o letu mewn gymuned Cymraeg os ydych chi'n dymuno. Bydd tiwtor personol gennych sy'n siarad Cymraeg a hefyd y cyfle wrth gwrs i drio am ysgoloriaethau y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Y man cychwyn i chwilio am gwybodaeth yw fynd ar-lein ar safle wir brifysgol ac hefyd ar safle wir adran. Os oes unrhyw gwestiynau pellach i ddod i gyswllt ar adran trwy e-bost neu'r ffôn, ymweld ar adran, ymweld ar brifysgol i chi cael blas ar y bywyd yma. Diolch am wylio.